Rostomili, posłuchajcie pogodki o Staziku Srandziście. Mój kamrat miał Stazika, co był z niego przeogromny srandzista. Ze wszystkich serot robił błozna, a sranda się go furt dzierżała. Jak się człowiek na niego podziwał, to już się chciało śmiać, bo Staziczek, choć mu było kupa przez 80, to miał gębulkę wyśmiotą jako mały synek. Od rana się go błozna, a sranda dzierżała. Nie musiał czekać do apryla, co by baj stareczkę kapkę wyrychtować. A co robił ten Stazik? Na bai szał po cesarski teście, a natrafili na niego dwa chłopcy, a pytają się go: Panoczku, pyty, nie wiecie wiele godzin, bo się śpiechamy na Banchow do Zybrzydowic na cuk do Czechowic. Stazik wyciągnął godzinki z kapsy, podziwał się na nich, a prawi: wiem. Potem poszło dali, a chłopcy nie wiedzieli co żyć. Wiecie, on z nich zrobił błozna, bo wyciągnął godzinki, a jak się go pytali, czy wie wiele godzin, no to on im powiedział prawdę, bo on wiedział wiele godzin. Kiedy się go spytali, Staziczku, rzeknijcie nam wiele godzin, to co inkszego. Inkszy roz się stało, że mu pocztosz przyniósł pędzyj, a dycki wszystkich grejcary do babie. Iny cosik mało wiele se niechał dla siebie, taki oto kieszonkowe. Ale roz się stało tak, że se niechał 200 złotych, a babę ocyganił, że mu obniżyli pędzyj. Za 3 tygodnie starka zrobiła krawal, że jej chybio pieniędzy, że Stazik se iny błozna robi, a miasto przygnać jak si porę groszy. Chłop się uśmiechnął, pod fusem zaszł do Odmaryje, a wyciągnął z nich grejcar. Byście widzieli, jak staryczka była rada, choć se z nich Stazik zrobił błozna. Żody na dziedzinie nie znał tela wiców, co Staziczek strandysta. Ludzie prawili, że se ich wymyślo, kiedy siedzi na ławce pod chałupą, a kurzy falwkę. Każdemu, kto ku niemu przyszł, najprzód rzekł jakiś ich widz, lebo srandowną pogodkę. Fur był wyśmioty, tuż i doktor mu rzekł, że dożył takownych szumnych roków, że a i w ten czas, kiedy miał starości, to się raczej śmiał, a śmiech to je bez mala zdrowi. Jak dosik miał jakiś kurowody, a starości w żywowyciu, to wiedział kany iść, bo Staziczek był lepszy jako niejeden psycholog. Baj junek ze Sztreki, jak mu baba poszła ku inkrzymu chłopu, to przyszedł ku Stazikowi, a on się na niego podziwał, a prawi: nie starej się, junku, nądziesz se inkrzą, a jak ci będzie baby chybieć, to ci dyski pojczą moją. Jak to żyk, to już junkowi się pusa śmiała, a jeszcze jak wypili ze Staziczkiem po 2 sztampele śliwowice z Morawy, to już było ganz fajnie. Inkszy roz przyszła siostra jego baby na nawszczywę, a siedziała już dłuższy czas, bo na połówce dziedziny wyłączyli elektrykę. Już nie miała co w chałupie robić. Stazik już miał dość babskiego żegotanio, tuż prawi szwagrówce: na, moż tukej, rzekł ci doł pół ampra elektryki, co byś miała przez ten czas, jak was odłączyli. Baba rada wzięła na amper, a podrepsiła ku chałupie, a stareczka tak się śmiała, że się na isto zejstała. Potem za tydzień jechał jeden ożralec na kole z arendy, a Staziczek za nim wrzeszczy: ty, Hyniek, raczej zasiednij ze zica, a klucz koło, bo nie moż luftu w kecie. Tuż Hyniek zlósł z koła, a pięknie go kludził ku chałupie. Aspoń nic pierun nie narobił na ceście. Jak się Staziczek stracili, to już na dziedzinie nie było wesioło. Ludzie się schodzili na muzykach, a po chałupach, ale chybiało jakiegoś ich strandzisty, co było z nami, a śmiechem liczył ludzi. A to był na ozajst ten Staziczek od mojego kamrata.